Чӑваш Енри шкулсем ытти ҫӗрти пекех вӗри-ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ. Пӗр ҫӗрте паян тесен паян ачасен йышӑнма хатӗр, тепӗр ҫӗрте вара урайпа стенасене сӑрлама ҫеҫ пуҫланӑ. Хальлӗхе республикӑри мӗнпур шкултан 20 процентне ҫеҫ вӗренӳ ҫулне хатӗр тесе йышӑннӑ. Лару-тӑрупа паян вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов паллашрӗ. Кӑҫал пур республикӑри шкул валли ҫӗнӗ оборудованисем туянма ҫеҫ 590 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Юсав ӗҫӗсем ирттерме вара 250 миллион. Чылай шкул ҫав укҫа-тенке усӑ курма ӗлкӗрнӗ. Кам компьютерсем е ҫӗнӗ йышши оборудованисем туяннӑ. 2013-мӗш ҫулта вӗрентӳ учрежденисене хӑпартма тата юсав ӗҫӗсем ирттерме тӗрлӗ ҫӑлкуҫран 1 миллиард та 200 миллион тенкӗ яхӑн уйӑрнӑ. 2013-14-мӗш вӗренӳ ҫулне хатӗрленме 1 миллиард та 70 миллион тенкӗ. Сӑмахран, тӳлевсӗр майпа ачасене кӗнекесемпе тивӗҫтерме ҫеҫ кӑҫал 200 миллион уйӑрнӑ. Ҫапла майпа ашшӗ-амӑшӗн учебниксем туянса тӑкакланма тивмӗ. Пирӗн спонсорсем пулса, спиртовой завод ӗҫлесе малтан, спиртовой завод урлӑ эпир именно учебниксем илсе пурӑнса, хальхи вӑхӑтра вот кӑҫал ҫав ФГОС тепӗр ӗнтӗ ҫӗнӗ федеральный государственный стандарт теҫҫӗ. Ҫав стандартпала пире ярса парса федеральный укҫаран пӗрремӗшпеле тӑваттӑмӗш класа ҫитиччен 100%, то есть 100%-ран кӗнекесем тата унсӑр пуҫсӑр тӑххӑрмӗшпеле 11-мӗш класа вӗренмелли учительсем тоже илтӗмӗр. Етӗрнери иккӗмӗш шкул чылай ҫул спонсорсен пулӑшӑвӗпе усӑ курнӑ. Паянхи куна вӑл патшалӑха ҫеҫ шанма пултарать. Уйӑрнӑ укҫа-тенкӗрен кӑҫал ҫӗнӗ сӗтел-пукан туяннӑ, пӳлӗмсене сӑрласа ҫӗнӗ сӑн кӗртнӗ, столовӑй валли оборудовани илнӗ. Паянхи кун пур шкулсенче тенӗ пекех ӗнтӗ хӗрӳ ӗҫсем пыраҫҫӗ. Уйрӑмах ку ӗҫсем ҫыхӑннӑ ремонт ӗҫӗсемпе шкул зданийӗсене, шкул кабинечӗсене ҫителӗклӗ таран хатӗрлесе ҫитерес тесе ачасене ҫителӗклӗ условисем туса парас тесе. Чи малтанах калас пулать ӗнтӗ, ку Етӗрне районӗнче ытларах шкулсене паян йышӑннӑ 85% таран. Паянхи пулнӑ шкулта куртӑр ӗнтӗ тӗрлӗ ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ, ҫав шутра ӗнтӗ шкул столовине ҫӗнетеҫҫӗ. Етӗрне районӗнче пур шкултан 85 проценчӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленсе ҫитнӗ. Планпа килӗшӳллӗн августӑн 15-мӗшӗччен республикӑри пур шкулӑн та юсав ӗҫӗсене вӗҫлемелле. Алексей Иванов, Александр Петров, Республика.